Үтүө күнүнэн Екатерина Андреева, доктор Күндэмин, Дьокуускай куоракка олоробун, бэйэм тус дьыалалаахпын. Анализ ырытыы нөҥүө медицина хайысхатынан дьоҥҥо сүбэ-ама биэрэбин. Холобура, анализ ырытыыга бу киһи хайдах аһыахтааҕын, доруобуйатын көрүнүөхтээҕин туһунан уонна ханнык бу киниэхэ эттиктэр тиийбэттэрин хайысхалаан биэрэбин. Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, дьоҕус барыстаах дьон туһунан барыс биэриибитин саҕалыыбыт. Биһиги уопсайынан оттон бу быраас диэн өйдөбүл баар буоллаҕына, балыыһаҕа үлэлиир диэн оттон ханаалаах буллахпыт дии. Онтон бу эйгэҕэ бэйэ дьыаланы эмиэ арыйыахха сөп. Бүгүҥҥү биэрим геройа Екатерина Андреева. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Екатерина, дьэ, бу тутаах эйгэҕэ диэххэ буолла медицина эйгэтигэр бэйэн дьыалаҕын арыйдын. Ол туһунан дьэ бүгүн билсиэхпит, көрүөхпүт, хайда дьылбыт маннык дьыаланы арыйыахха сөп диэн онтон бары интириэһиргиибит буолуо дии. Онтон аан бастаан бу бүгүҥҥү күнүн дьэ хайдах ааста? Опсунан дьэ бу бэйэ дьыалалаах киһиэхэ, быраас эйгэтигэр дьыалалаах киһиэхэ күнэ хайдах ааһар эбитий? Чахчы даҕаны саҥа күн киһи хайдах саҕалыахтааҕый диэн. Итиннэ киһи барытын бэйэтиттэн бу ис, мин ис турукпун маҥнай тураат даҕанатын маннык олох үөрбүтүнэн турбаппын. Эми күммүт күммүт суох буолан дии. Ол иһин хайдах киһи бэйэтэ туругун оҥостуохтаах. Манна кыратык кистэлэҥнэрдээхпин. Мин бэйэбин турукка киирэрбэр, бэйэбин буларбар 30 мүнүүтэ миэхэ наада. Хасыада турабын, уонна сэркэлэҕин бэйэбин кытта көстөбүн. Үтүө күнүнэн иин диэммин махтанабын. Уһэбин сылаас уу, онтон йогалыыбын 20 мүнүүтэ хас күн аайы. Онтон чэ оҕолорбун дьиэттиибин аҕалтыыбын, чэтинникин би дьиэ кэргэн түбүгэ. Онтон кэлэн бараммын холкутук олороммун сөптөөх аһа сарсыардаттан астанабын. Анны бэйэбит бириэмэ уурабын. Хороҕор туспа астаныахпын сөп, эбэтэр оҕолорбор астыыр буоллахпына эмиэ барыта сөптөөх астар. Бу иҥэмтэлээх астар диэн. Аты киһи бэйэтиттэн саҕалыахтаах. Бэйэм тинтинтэн саҕалаабытым. Ити курдук 30 мүнүүтэ бээҕэр уураҥҥын бу күнүҥ сөптөөх чэгиэн аһы аһааҥҥын туруккун оҥоһуннуҥ, хамсанныҥ, онно бу үлэлиир кэмҥэ эн бэлэм буолаҕын. Ити бу киһи олоҕор олус суолталаах. Аха, ити бары ити бары өттүнэн киһини тэҥниир, чугас тэхэ баланс диэн буолар. Холобура күҥҥэ хаһан хас маннык клиент игин баар буолары, хайдах бу маннык үчүгэй күҥҥүн наардыгыный? Холобура, бэйэбин маннык турукпун эрдэттэн оҥостубут буоламмын, наһаа били поликлиникаҕа олорор курдук бачча киһи элбэх киһи диэн туох диэн буолбатах эбит, охваттаах диэн. Миэхэ арый көҥүл киһибин, ол иһин олохпун тэҥнээрэбин, ол аата балансым булаарыбын, дьиэ кэргэҥҥэ бэйэбэр, онно бу бу эйгэни кытта, дьону кытта үлэлэһэргэ эмиэ туспа бириэмэ. Ол иһин холобура күҥҥэ чэ 5-7 киһи, онно үкс уонна тыалар тыалар хайдах даҕаны эмиэ кэлэр кыахтара суох буолан миэхэ бу төлөпүөн нөҥүө холобура анализ үксүн онлайн ыыталлар. Эбэтэр онно эмиэ хайыгын, ол эмиэ эйиэхэ үлэҥ курдук буола туспа. Онтон дьээн бу олус интэриэһинэй ньымалааххын бэйэн буллаадьыбытта хардара быраас эрэ курдук буолбакка хардара ис иһиттэн хоҕус ону кыратык бу көрөөччүлэргэ өйдөтүөххэ эрэ дьэ эн бу үлэлиир философиян дуу диэххэ үлэлиир ньыман хайдаҕый? Ата бэйэм идэм терапевт, терапевт быраас уонна интегративнай хайысхалаахпын. Интегративнай диэн простойдук, судургутук эттэххэ туох уратыный терапевтааҕар диэн. Холобура, киһини маннык туох арааран көрбөккөбүн, киһини бүтүннүү көрөбүн. Бүтүн киһи кэлэр буоллаҕа дии. Холобура, терапевтка бардаххына, холобура, сүрэҕи ыалдьыт буолаана кардиологка ыытаҕын, куртаҕа мөлтөх киһини гастроэнтерологка диэн курдук дии. Онтон миэнэ буоллаҕына бэйэм толкуйдуурбунан хайдах киһини маннык араарбакка эмиэ бүтүннүү маннык көрүөххэ сөп диэн дии. Бу эндокринное нарушение, гормональное нарушение баар буоллаҕына, онно эмиэ ханнары ыытан кэспэккэҕин, онно эмиэ быһаарыахха сөп. Холобура, бүгүн бу щитовиднай кэһэллии биһиэхэ баар. Сүрэхпитигэр, куртахпытыгар, ис оһоҕос итини барытын маннык туохтааммын биир кэлимсэ гынаммын көрөбүн киһини араарбаккабын, онно бу быһааран, онно бары өттүнэн. Кэрэ сэбэрэ буоларгар, ырыаххын баҕарар буоллаххына, эбэтэр маннык бэйэҥ үчүгэй туруктаах буоларгар уонна бу киһи өйүн-санаатын нөҥүө эмиэ киһини сааһылыахха сөп диэн. Онно мин уратым диэн бу хаан анализтарынан бу көрө үөрэммитим. Итиннэ мен бэйэм наһаа интэриэһинэй диэммин. Онно бу ити хаан анализтары хаан наһаа элбэх кэпсиир. Ити общий анализ крови, биохимия, холобура эбэһээт ханна эрэ специально ханна эрэ баран туттарыахха диэн буолбатах. Ханна баҕар эн тыаттыат да аналиһын ыытыаххын сөп, хантан баҕарар ыытыаххын сөп, ханнык баҕарар силбэккэ-талбакка көрөбүн, онно онно барыта хааны кэпсиир бу киһи туругун туһунан. Онно таһаамай бу киһи хас күнэ тугу гынабытый? Аһыыбыт. Эн биир киһи доруобуйата астан. Онно бу эн хайдах аһыыгыный диэн ыйытабын. 5 мүнүүтэ иһигэр бу киһи тугу аһыырын хайыыгын. Онно бу киһи холобура миэхэ кэлэн мин сөптөөхтүк аһыы сылдьабын иин диир кыргыттар иин кэлэллэр буоллаа дии. Ол сана биһиэхэ культура питания намыһах элбэх киһи билбэт, белок даҕаны, углевод даҕаны жир да дьин билбэттэр. Сорохтор сыалаах-арыылаах астарын тохтотон кээспит буолаллар. Ким эрэ наһаа үксүн кистээбэккэ эттэхэ үксэ углеводное питаниенан сылдьар белокпут тиийбэт буолан. Ол иһин итиннэ, конечно, кэһиллии бөҕөтө баар буолар хаҥҥа. Мин бу доктор күҥҥэ клинча хүрбүс сыл хаҕалынтыттан сылдьан хаҕалаабытым. Киниэхэ сылдьан хаҕалаабыппын кэнниттэн ситиһии бөҕөтө кэлэн, режиммин көннөрөн, ис турукпун көрөн бииргэ үлэлээспиппит уже үһүс сылбытыгар барда. То киниэхэ дьахпыттан тус олохпор даҕаны олохпор оттоннук настроением даҕаны үчүгэй буолла, витаминнэри иһэн, ас өттүн көрөн, элбэх ситиһиилэр кэллилэр. Бу билин тураммын иккитин чөрбүбү сыллаахха Манчаары чемпиона буоллум, иккитин чөрбүбү сыллаахха чемпион мира буоллум мастардыһыыга. Саҕана Семен он толстаах эрэ этэ. Аны миэхэ маҥнайгы маннык эдэр, эрчимнээх уол кэлбитигэр уонна бэйэтэ тута суруйан, туох хорсун уолай диэмин сэҥээрбитим. Эппиэтинэстээх киһини бу бэйэтин кытта тута суруйсан бараммыт көрсүбүппүт. Чахчы даҕаны суругар баар киһи эбит, эппиэтинэстээх, олох бэйэтэ сыаллаах-соруктаах. Мин барастаныахпын баҕарабын. Бу маннык-маннык кыайыылардаахпын, но эссе миэхэ туох эрэ тиийбэт эбит диэн доруобуй ну маннык бэйэтин иһиллэнэр кэмэ кэлбит, онно миэхэ көмө наада диэн тус көмө. Мин тугу бу доруобуйам туһунан тугу билбэппиний, көрбөппүнүй, баһаалыста миигин хайысхалаан биэр диэбитигэр үөрэ-көтө илии тутуһан, бу курдук бу күн бүгүҥҥэ дылы бу тэҥҥэ түлпүөн нөҥүө маннык билсэ көрсө сылдьабыт. Дьэ, уну итинник бэйэн хадда эрэ туоҕун суолгун буллаҕын диэбит да хайдах ити историяны кырдык кэпсээтэххэ хаһааҥҥыттан ити дьэ бу бэйэ дьыаланар маннык арыйыахха сөп эбит манан дьарыктаныахха сөп эбит диэн бу самозанятай буолар курдук иин бу санаалар хайдах кэлбиттэрэй хайдах аҕаламмыттарай Ити маҥнай бэйэм земский докторын үлэлии сылдьыбытым Хаҥалас улууһугар. Ол онно сылдьаммын тута үлэлии сылдьаммын бэйэм көрүүм атаатын этэ. Бастаан дьону бу нэһилиэнньэни кытта үлэлэргэ харыстыырга үөрэниэххэ профилактика. Профилактика наһаа кыайар эбит диэн мин бэйэбэр олох эрэллээхпин. Сэрэтэр курдук дии. Сэрэтэн, бу киһигэ дьыбатын туһугар. Аны киһи эн бэйэҕиттэн саҕалаа диэн. Раз, ты миэхэ ийэм эппитэ. Мин кыра дьымын арыы мөлтөх үһүбүн. Аны тоом эн доруобуйаҥ мөлтөх ол иһин быраас буол диэбитэ миигин. Аны хайдах эрэ ити күүстээх баатылы истэммин быраас ол аата миэхэ ыалдьыбат диэн. Өйбөр киирэн хаалбыт. Һэ? Аны ону маны поликлиникалар араас сирдэри кэрийэ сылдьыбаккаҕын бу бэйэҕиттэн саҕалыахтаах эбиккин. Ис туруккун бу күҥҥүн саҕалыыргыттан саҕалаан отон биһи доруобуйа диэн алаата тугус хамсаныылар спорт киллэриэхтээхпит дии. Эн биир бастакы саҕалааһын онтон саҕаламмыт буолу хамсаныыттан киһи энергиялаах буолара. Ол иһин ити бэйэм инньэ йогалаан саҕалаабытым, аспын туохпун. Онно били пациеҥҥар эн бэҕэр маннык тохтук увереннайдык олороҕун, бэҕэр эрэллээх олороҕун. Иһин бир тыаҕа билэллэр эн тугунан дьарыктанаргын, көрө-истэ дьаллар, хайдах ыһырбын көстөр буоллаҕа дии. Ол иһин миэхэ эрэнэллэр. Пациент эмиэ бэйэтин өрө көтөҕүллүүлээх. Бу быраас бэйэтин доруобуйатын көннөрүнэр эбит. Оччоҕуна биһи киниэхэ итэҕэйэбит диэн итэҕэл кэлэр. Ол иһин итини тутаммын, бу бэйэм кэҥээммин, бу дьоҥҥо олороҥҥун, билигин оруобуна бу хамсык кэмэ буолбута, ковид дии. Ити ковид саҕана мин бу бэйэбин сааһыланан барбытым. Ити ковид саҕана ити хайдах эрэ ити барыта маннык тэҥинэн буолан хаалбыта. Онлайн бары олор бары олорбуппут курдук дии, но мин олорботоҕум иһин биир тохторгар сылдьаҕым буолла, вызовтарга балыыһалааххын иһин диэбит курдук. Оны хайда эрэ Кэлэр этим дьиэбэр уонна ужиннаан бараммыт киэһээҥҥи аспытын аһаан бараммыт саптан бараммын ийэҕэ үлэлиир оҕолор миигин тыытымаҥ диэн буолааччы уонна бэйэбэр бириэмэ анааччыбын холобура аҕыстан тоҕуска уоҥҥа иһин дылы уонна бэйэм дьыалабын кытта уонна маннык зум ол аҕан зум этэ уонна зумунан мин доруобуйа туһунан дьоҥҥо кэпсиир этим итинник сылдьаммын били онлайн тохту анализтары ырытар буолбутум бэйэм түргэн баайдык бэйэм түргэнник ылынабын, үөрэнэбин, медицинаҕа мээнэ киһи барбат дии бэйэм оннукка били туохтаахпын, айылҕаттан баар. Вот таптыыр буолуоххун үлэ идэҕин. Идэҕин таптыыр буоллуҥ даҕаны, дьону таптыыр буоллуҥ даҕаны ити барыта табыллар дии саныыбын. Оннук онлайн барыта хаҕаламмыта уонна бэйэм маннык социальнай ситиминэн блогтары, посттары здоровье туһунан бу хайдах бэйэтэ куруук мин дьону кытта сылдьыбат буолан дьоннор бэйэлэрэ эппиэтинэһи ыланнар мин здоровье туһунан суруйбуппун сүбэбин амабын дьоннор ааҕаннар кытта здоровьеларын көннөстүөхтэрин сөп эбит диэн мин оннук суруйан саҕалаабытым. Ити курдук бар дьоннор наһаа сэҥээрбиттэрэ элбэх баай бу биһирэмнэри, ыҥырыылары уонна бу бэйэм ааппын суолбун оҥостоммун төһө даҕаны бу декрете олорбуппун иһин хайдар иһин мин дьону кытта хатаан дьону эрэ кытта сылдьар эппин диэн даҕаны иһин төһө да оҕолоох оҕобун эмтэрэ-эмтэрэбин да буоллар үлэлии тоҕо эрэ наһаа сөбүлүүр этим медицинаны просто эн сөбүлүүгүн уонна олор наһаа үчүгэй турукка киирэҥҥин билэн анализ ырытаҕын бу киһиэхэ эн болҕомто ууруохтааххын диэн хаһан даҕаны маннык мээнэ олороммун хайаабат этим Үчүгэй настроениелаах эрэ турукка хайыыр эбиппин, үлэлиир эбиппин. Дьэ, онтон дьыала курдук хаҕылыырга эн бастаан онлайн хаҕылаатын. Оччоҕуна бу дьоннор, клиеннар баар буолан киирэн бардылар да, ону төһө дьоспростаах эбитий, клиеннар төһө хайдах булан кэлэн бардыларый, хайдах Оттон мээнэҕэ эппэттэр этэрбэс араадьыйата диэн баар. Онно социальнай ситим, онно үксэ этэрбэс араадьыйата үчүгэйдик үлэлиир. Аны холобура маннык иһин биир мин курдук идэлээх быраастар элбэхтэр буоллаҕа дии. Ким эрэ эмиэ маннык усанан дьахтар киһи айар айар күүһүнэн үлэлиэхтээх. Ол аата творческайдык. Ол аата мин бу үлэбэр таптыыр үлэбин творческайдык сыһаннаһаанчабын. Мин хайдах баҕарбыппынан, хайдах мин ханныкка күүстээхпинэн, бэйэм күүспүн бу билиибин, бу манна бу чингэтэн үлэлэтэ сылдьабын. Холобура, быраастартан мин бэйэм маннык маҥнай баҕар саҕалаабытым буолуо. Онно ити витаминнар хайысхалара эмиэ үөрэтэн саҕалаабытым, ити барыта итинтэн саҕаламмыта. Холобура, уонна ити көннөрү маннык бу боростуой. Холобура, манна туох даҕаны Семен эһэ көрөргүт курдук витаминнэргэ туттарбатах дии. Дьоннор буоллаҕына витаминнэргэ анаан-минээн туттарыахтаахпыт дии саныыллар. Оннук курдук буоллаа дии. Оннук буолбатах. Витамин туттарга элбэх үп наада упсайынан. Аха, ол иһин бу маннык боростуой, бу холобур кини горнайга туттарбыт. Манна ханнара туттар диэбэтэҕим дии. Уонна манан мин көрөбүн, ханнык витамин тиийбэтин. Манна көстө сылдьар. Онтон дьэ бу бэйэн олох туспа кабинет арыннын. Дьэ бу кабинет темата кэҥэттиннэҕин дии бу улаата кырдьык спростаах, барыстаах туох диэн эйгэ буоллаҕа дии буоллаҕа дии. Дьоннотун Hem bir минус, минустаах, плюстаах болар хэ. Холобура мен онлайн өрһартаҕым дии. Онтон билигин болаана бу саҥа сылтан саҥа сүүрээн диэбиккэ диэри бу бэйэм хайысхабын эссе маннык практическай өттүн эссе баһалыахпын баҕарабын. Араас өттүттэн. Дьон араас дьоннор кэлэллэр, араас туох кыһалҕалаах дьоннор кэлэллэр. Ол иһин онно туох баар дьон боппуруоһугар, ыйытыытыгар барытыгар маннык кыратык сүбэлээн, амалаан биэриэхпин баҕарабын. Һин биир төһөтүн даҕаны ол маннык холу тирии тирии ыарыылаах да дьоннор араас дьоннор кэлэллэр. Ол ол онно һин биир киһи мин биир иһин һин биир маннык анализтааҥҥын бу һин биир бу бу буолар хэп онно маннык бу эһиэнэ маннык төрүөтэ барыта иһин бу төрүөтэ эми манна сылдьар ханнара кини туспа ханнара сылдьар диэн туспа курдук көрөллөр олох туспа маннык туоҕура ыарыы курдук дии онно араарбакка оннук курдук аха уонна ол ас буоллар дерматолог уонна ти ас аспытыттан ыалдьабыт диэн ханаабатта хол онну ким даҕаны онно болҕомто уурбат эн тугу остуолгар баар ол астар барыта иха воспаление буолар. Холобура алҕас баа. Просто бу киһиэхэ туох эрэ билии эрэ тиийбэккэ туох хайыһыдьар буоллаҕа дии, аһаттан саһааламакка сылдьар им буолуон сөп. Бу киһи уйулҕата ыһыллыбыт буолуон сөп. Ханна эрэ үлэтигэр дуу дьиэ кэргэнэ кыһалҕалаах буолан сыыһа аһыын тутта сылдьар буолуон сөп. Ситинник эмиэ кинини кытта маннык киһини кытта киһилии боростуойдук өйдөөх тылларын саҥарбакка кини хайдах өйдүүр миэхэ мин тинник үөрэнним бу онлайн сылдьаммын дьону кытта хайдах кэпсэтиэххэ сөбүй диэн ити социальнай ситимҥэ сахалыы суруйан саҕалаабытым быраастартан эмиэ бастакы буолуо тоҕо тыа дьонун кытта үлэлиир буоламмын нууччалыы кэпсэтэргэ эмиэ устугурдууллар уонна үксүн туох диэн медицинскэй терминнэр устугурдаллар холобура эн эмиэ туохха быраас кэллэхэ медицинскэй терминнарынан эмбир кэпсэтэллэр хэп итинник биһиэхэ ирдэбилбит оннук ол иһин оннук хайаабакка дьону кытта хайдах бу боростуойдук ыраатыннарбакка киһини чэйдии-чэйдии олорон киниэхэ маннык боростуойдуу сахалыы тылынан дьиэтээҕи тылынан кэпсэтэ үөрэнэр оннукка үөрэнним. Эн бэйэн туоххун ити блог хин туһалаабыта буолуо да уонна дьэ хайдах осыны клиентураны хайдах хаҥатыахха сөбүй туох сүбэлэри биэриэн те холобура бу маннык эйгэҕэ баҕар эмиэ бэйэ дьыалалаах буолуохтарын баҕара дьоннорго. Атын бэйэҕин иһиллэниэххин наада. Бэйэҕин маннык куттаммакка эн баҕалаах буоллаххына баҕа санаа. Уонна бу таптыыр ханнык баҕарар хайысхаҕа дьаһанабын. Ханнык баҕарар хайысхалаах киһи учуутал да буол, туох суоттуур учуоттуур, строитель дуу туохтуу. Хайда эрэ киһи иһин биир бу медицина даҕаны эйиэхэ мээнэ кэлбэтэх. Итинник хас биирдии киһи үлэтигэр талбыт үлэти творческайдык сыһыаннаһыахтаах. Бэйэм холобурбун эттэхпинэ. Уонна маннык туохтук атын эйгэннэн эмиэ бу социальнай ситиминэн дуу, эбэтэр маннык туспа бу кабинет арынаҥҥын дуу кэҥиэххин баҕарар буоллаххына эмиэ хайыаххын сөп. Маннык туохта баһылыаххын сөп дии саныыбын. Оттон дьэ бу эйгэни маннык бу үлэлэһэн хайааҥын төһө дьон бу манна наадыйар эбитий, төһө спростаах эбитий бу маннык курдук специалистэргэ? Дьон билигин арый ураты көрүүлээх буолбут. Дьоннор доруобуйаларыттан үксү кэлбит киһи биһи доруобуйабытын көрүнүөхпүтүн баҕарабыт диэн. Кинилэр баҕаларынан. Эбэтэр билбэт буола хайысхалаан биэрэҕин. Ээ, маннык аспытын көрүөххэ наада эбит. Маннык эйиэхэ кыратык хааҥҥар тугу эрэ биэхпитин наада. Эйиэхэ маннык ханнар хамсаныы наада. Уонна киһи туоҕуттан тугу дьарыктана сылдьыбыт эн урут үчүгэй дьарыктаах итинтиккин салҕаабаккын дуу, тоҕо хайаан хаалла. Бу киһи баҕатыттан бу киһи киһи киһиэхэ киирэҥҥин, кинини эмиэ эн өйдөөн истэҥҥин Киниттэн баары маннык тугун уһугуннарыахха наада. Очону били быраас эрэ буолбакка уйулҕаһыт бол диэххэ сөп курдук бол уратын оннукка миэхэтэр эбит. Киһини маннык өйдүөххүн наада. Бу киһиэхэ туох эрэ маннык калҕалаах буолан бу курдукка киирэн хааллаҕа дии бээтин хаайытыгар, туора үлэтигэр табыллар. Ол иһин биллэн туратын наада бөҕө булаа ди маннык специалистар дии. Дьоннор Медицина наһаа туох медицина миһанабар наһаа мана туһалыыр киһи бэйэтин тохтууругар өйөбүл күүс көмө буолар диэн. Онтон дьэ кейстарга киирдэххэ ховраһаамай баҕар хайдах сүрүннээн туох кыһалҕалаах иин дьон кэлэриэ эйиэхэ? Бары ис здоровьебытын билиэхпитин баҕарабыт, хааммыт тугу кэпсиирий диэннэр интэриэһиргииллэр. Химия хроническай ыарыылаах дьоннор баар буолаллар. Эммитин хайдах иһэбитий, сүбэ-ама аспытын хайдах тутуһабытый, араас сына арааһынай арааһынай дьоннор кэлэллэр. Ата мин дьону кытта барын тапсабын дианыбын. Тыл булсабын. Бэйэҕин таптыыр буоллаххына дьону таптыыгын. Бэйэҕин ытыктыыр буоллаххына дьону ытыктыыгын. Титику барта бартын бэйэҕиттэн. Оттон дьахадара өйдөөн хаалбыт кейс миигин баар да наһаа интириэһинэй. Урут уруккуттан арый туох оҕус дьоннору сөбүлүүбүн. Ураты оҕус маннык уратытык ыалдьыбыт, маннык толкуйдатар Били быраас баҕанан сылдьыбыт медцентрынан анан-манан иһин. Ол оннук иһин дьоннор били кэллэхтэринэ наһаа хайыыбыт. Уай дьаһаныбын хэп. Бу обследование баҕаастыбыт, ким да туох да быһаарбата иһин диэнэхтэринэ оннук дьону куттаммаккабын хайыыбын. Ылсабын. Тус көрсүһүүгэ ыҥырабын, онно оннук биһи маннык уһун уһуннук киэҥник чэйдии-чэйдии эмиэ маннык хайыыбыт. Дьону куттаабакка, маннык хайдах эрэ кини санаатын өрө көтөҕөн, хайааҥнаһынын куттаабакка киһини бу бу маннык эбит эбит диэҥҥин наар маннык санааларын ыарахан да ыарыылаах дьоннор кэлбиттэрин ону мин атыннык хайааммын аа маннык эбит мин ханаала түһэн ба кэлэллэр холобура биир бүөрүнэн биир диализка барыахтаах киһи барбатаҕа ол иһин кини сүрүн көтөҕөммүн били хараҕар аналиһын туттаран баран ити билэллэр буоллаҕа дии онно маннык оо маннык хайаабыт эбит бу тугуй диэн аны ити быһааран биэрэбин эн бу ааспыт сырыга манна тугун туу физически үлэлээн тааһын хамсатан били тугун бүөрүн тугун аналиһын дэтэн кэбиспи хойну быһааран этаҕын оччоҕуна эн маннык бүөрдээх маннык хайыһох эн балансан тахан хаалбыккын диэ этэн биэрэҕин все бу киһи бу кэнниттэн уже сүрэ көтөҕүллэн барар уже как халҕата уже быһаарыллар Ол итинник дьоҥҥо быһаарыахтааххын. Эн олохтус олоххор тугу гына сылдьыбыккын. Ту анализ туттарар. Аха, ону тэҥ хайыыгын, ону ону кини булан ылаҕан уонна быһаараҕын. Бу маннык эбит, ол иһин маннык буолбут. Ол хааны барда кэпсии сылдьар. Ону этэн биэрэҕин. Бу киһи сүрэ көтөҕүллэн олох дьиэтигэр үөрэ көтө барар. Оны кыратык тугу аныгын диэбит курдук. Онтон ол ата эйиэхэ хааччаҕа суох курдук да, эйиэхэ холобура туга узкий специалист иин курдук буолбакка, хайдах баҕар кэлиэхтэрин сөп, киэҥник көрүөххэ наада. Кимиэхэ ханнык баара дьоҥҥо илиигин уунаан. Оттон эбит уонна отон чэһини билиниэххин наада. Холобура ылсыбаппын, маннык хай барыаххын сөп диэҥҥин дии. Ото хас биирдии маннык идэҕэ, ийэҕэ ыарахаттар химии баар буоллахтара дьыбытта. Ону дьэ эйиэхэ туох ыарахаттар бааларый бу эн идэҕэр холобура баҕар бу бээрэ дьыала хоҕотох булаҕын дии. Ону дьэ бу атын коллегалар бұны үлэлэһэргэр сүбэлэһэҕин дуу, хайдах үлэлэһэҕиний, но туох ыарахаттар дьэ бааларый? Атын ти олох олохпут суола хас биирдии киһиэхэ түһүүлэр тахсыылар бааллар. Бу онлайн арый өр хартаҕым дии. Онно миэхэ ыарахан буолбута диэн туох буолан хаалаан. Биир эн барытын билэр наар биир дьыаланы оҥороҕун. Һэ? Эмиэ бээҕэр хаайыы курдук буолар эбит. Зона комфорт курдук буолар. Һэ? Онтон ким биир эйиэхэ бу эн энергияҥ били маннык элбээн-элбээн тупсан-тупсан иһэр буоллаҕа дии. Ону маннык ол хас биирдии киһиэхэ баар дии саныыбын. Онтуккун маннык кэҥэтиэххин наада эбит. Онтон ол энергияҕын туспатыҥ даҕаны бэйэҥ ыалдьан барыаххын сөп. Ол иһин мин бу бэйэм маннык өссө кэҥииргэ бэлэммин. Бу оннукка эппиэттэһэбин диэммин, ол иһин бу кэҥээтим, кэҥээн саҕалаатым уонна бэйэм эрэ буолбакка, бу бэйэм курдук көрүүлээх эмиэ быраас нутрициолог кыһы кытта кини буоллаҕына туспа оскуола курдук арыйыахпытын баҕарабыт эбии били айар тутар диэбиккэ дылы маннык бэйэм приемум баар буолар уонна өссө бииргэ үлэлэһэргэ Ол аата маннык ожирениелаах, бу именно метаболическай процеһы кытта бу лишний вестаах дьоннору кытта ким маннык доруобуйатын тупсарыан баҕара ол илиилэрин сиэтэ сылдьаммыт, илдьэ сылдьаммыт, көрүөхпүтүн, истиэхпитин баҕарабыт чинчийэн. Наһаа үчүгэй дии саныыбын. Эппиэтинэстээх, но биһи оннук кыайыахпыт дии саныыбын. Кырдьык даҕаны оттон туруубут сылын барыта турду туоллун, ылбыт туппут курдук барыта буоллун диэн баҕарабын. Уонна инникитин даҕаны дьоҥҥо оттон көмө-ама буола сылдьар буоллаҕын дии. Эйиэхэ улахан махтал буоллун. Оттон манан күндү көрөөччүлэр бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Барыс биэриини көрүн куруук барыстаах сылдьын көрсүөххэ диэри.